Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хурметли джамагъат. Ва алейкум салам деб былай айтыргъа керек болгъанын эшитдире туругъуз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах разы боллукъ. Аллах сюерик, багъалы къарнашларым. Аллах сыйлагъанды бизни бюгюн кюн бла. Кёблени джокъду бюгюнлери, тюнене бошалгъанды. Бизге бергенди Аллаху Таала бюгюн кюнню. Хасанул Басри, Файгъамбарны юй бийчеси, сабий болуб, анга къараб тургъан аллай бала болгъанды. Аллай бир акъыллы алим джаш, алим киши алай айтхан: «Дуниягъыз дегенди юч кюндю», — дейди. Юч кюндю, тюнене кюнюнг ётдю, неси бла да бошалды. Тамблагъы кюнюнг боламыды, къаламыды, болмай къалгъан боллукъду, дейди. Бюгюн кюнюнг барды да, бюгюн кюн къолунгдады, бюгюн кюнню ашхы джой, насыплы бол бу кюнюнгде, дейди. Барыгъызны да чакъырама бюгюн да насыплы болургъа, тюз джолну барыргъа, иншааллах. Хайырлы ётдюрюрге, ма бу сагъатыгъыз да эм ашхы сагъатланы бириди. Ыйыкъны ичинде эм иги кюн джумады. Джумада да, джума кюн аллай кёзюу да болады. Не тилесе да Аллахны къулу, ол тилеген затын берген этеди Аллаху Таала, дейди. Ашхамгъа дери, ма джумадан башлаб ашхамгъа дери болады ол кёзюу да. Аллах тюз джолну баргъанлагъа насыб этсин. Амин. Алышлыкъды, халыбыз ангыласакъ, билсек, багъасын кёрсек, багъалы къарнашла. Насыплы болургъа дунияда да, ахыратда да Аллах бериб тургъан уллу нигъмат кёблеге бермегени барды. Аллах насыб бериб, межгитге келе билирге джюрегибиз барды. Аллахха шукур, Аллахым, сеннге шукур, Аллах, деб айтдыргъан, ашхы тюрсюнле бериб, кёблеге бермеген тюрсюнню бериб тургъан, ашхы халлерибиз да барды, алхамдулиллах, кёбледе болмагъан. Ауруула да барды обществобузну ичинде. Аллах насыб этсин хар бирибизни орнубузну билиб, хайырлы болуб, тюз джолну барыргъа. Былайгъа имам чыкъгъаны, Аллах айтса, джума кюнде динни билдириб, муслиманланы, иншааллах, Аллахха да джууукъ этиб, талпыб, орунларын билиб ишлерча деб олду. Имамыбыз аурукъсуннган да, меннге аманат этген. Багъалы къарнашла, больницада джатыб турады, Черкесскеде, къаратыллыгъы болуб, ма бюгюн да барыб биз келтириб элтейик да дедим, огъай, ма как, ну, неме этген этерикле, хата обследованиялаб, деди да, аны ючюн разы болугъуз, мен, Аллах айтса, къарыуумдан келгенча, билген билигимден этейим, Аллах хайырлы этсин. Аллах разы болсун. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال سبحانه وتعالى في محكم الكتاب: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Алхамдулиллах, Аллаху Таала айтханды бу китабда, Бакъара сурада, биринчи буйрукъ болуб, Къуранны ичинде ол келеди. Иман болгъан адамгъа да айтады: «Эй адам къауум, Аллахыгъызгъа къуллукъ этигиз, Аллахха кишини тенг этмегиз», — дейди. Насыблы болур ючюннге биринчи орну олду. Таухид дейдиле, Аллахны бирлеб, Аллах нёгеринг болурча, Аллах болушурча, не тюрлю пелахдан да, къыйынлыкъдан да чыгъарча, адамгъа эм биринчи, адам насыблы болурча, Аллахны билиб, Аллах разы болурча кесин джюрютдю. Хутба башланнган заманда ма айтылгъан сёзлери, сагъатда да айтдым. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Хар махтауну да Аллахха салабыз. Аллахдан кечмеклик тилейбиз гюнахларыбызгъа, не тюрлю нафсыбызны уундан да, башхаланы уундан да Аллах сакълар деб умут этиб турабыз деб, аны айтабыз. Аны айтханым, иншаллах, Аллах нёгерибиз болурча, сёз ючюн, ма бусагъатда кёб тюрлю, кёб тюрлю ауруула бар. Хыйны да, заран да кёб болгъанды. Бир къауумла лечиться этиб туруб, ол лечениядан да иги болалмай тургъанла да кёб болады. Сора алимле, опять-таки, амру этелле, юч зат дейди. Ол юч затдан адам тазалы болса, иншаллах, ол адамдан ауруу кетмей къаллыкъ тюйюлдю дейди. Аллахны бирлигин билиб, Аллахны бирлигин тутхан. Бир къауумла Аллахны бирлигини юсюнден, башхагъа тенг этмезге керекди Аллахны деб сёлешсенг, не билими да анга джетеди. Христианлача Аллахны джашы барды демейин, алай айтмасанг болду деб, аны бла хар нени да билгенлери ол болуб болады. Аллахны бирлеген, насыбым Аллахны къолундады деб, адам Аллахдан башхагъа таянмай, не тюрлю да Аллах берге излесе табарыкъды, Аллах бермегенни табмазын ангылаб, къайда да, хаманда Аллахха таяныб турмакълыкъды. Энди, иншаллах, экинчисин айтханы да, ма не тюрлю ауруб кетерча, экинчисине да риба ашамазча, процентге къатышмазча адам. Сора адамны хакъына тиймезча, адамны хакъын буздум, адамгъа артыкълыкъ этдим деб, андан къоркъа билирге керекди адам. Сора бу зат, иншаллах, ючюсю да бири-биринден важный затладыла. Юй бийченги хакъына киресе, сабийинги орунсузму хын этесе, Аллах бла сакъланайыкъ, не тюрлю да адамны хакъын бузаргъа, хакъына тиерге къоркъургъа керекди. Адамны насыблы этерик такъуа, Аллахдан къоркъмакълыкъ. Алайды, хар не да Аллахны къолундады да, сора, иншаллах, Аллахдан къоркъсакъ, насыблы болурбуз дунияда, ахыратда да джолу алайды. اللهم صل على محمد. Бизни джамагъатны ичинде, шахарыбызны ичинде болгъан ауруланы, къайдам, эсгерсек да, биз, джамагъат, къайдам, ма кёб болмай да эшитдик бир, кеси кесин ёлтюрген деб да болады. Сёз ючюн, ол кеси кесин ёлтюрмеген эсе да, алай, ийнаныгъыз, кёб эшитебиз. Къайдам, барыбыз да, ютубха къарасанг да, къуру ма къарачайлыла наркотик ичиб бир-бирин сойгъан, анасын, эгечин сойгъан, аны кибик азмыды ол, ол бары да бизникилелле, бизни къарнашларыбызла, бизни эгечлерибизле, ол тюрлю зат барысы да. Аллаху Тааланы дининде муъминле ихуалла деб Къуранда алай юретиледи. Сора биз кесибизге излегенни къарнашыбызгъа излемесек, аны сюймесек, керти сюймеклик бла, биз насыб табарыкъ тюйюлбюз. Атыбызгъа муслиманлы деб алай айтылгъанлыкъгъа, ишибиз анга келишмесе, айта бере, Аллах бла сакъланайыкъ, тилибиз кюнюне минг кере айтсын, муслиманлабыз, муслиманлабыз. Биз айтыргъа керек тюлбюз, ишибиз бла кёргюзтюрге керекбиз. Ишибиз бла кёрюнсе, иншаллах, адам кеси кесине артыкълыкъ этиб ёлтюрюрча не къыйынлыкъ бар? Алай адам кёлтюрмезча сынау берилмейди адамгъа. Но адам Аллахны билмесе, Аллахны билмесе, ол заманда орнун билмей, Аллахны унутса, джазыкъ болуб кесин, ма алай нафсына таяныб, джазыкъ болуб, джарлы болуб къалады. Аллай болмаз ючюннге, джамагъат, хар бирибиз орнун толтурургъа керекбиз. Динибизни юретирге да, динибизге чакъырыргъа да керекбиз. Энтда да эсгертеме, Аср сурада Аллаху Таала айтыб турады: тёрт сыфаты болмагъан адам насыблы боллукъ тюлдю, дейди. Тёрт сыфат: Аллахха иман салыб, игилик ишле этиб, хакъгъа чакъырыб, сабырлыкъгъа чакъырыб, дейди. Сора Аллахны танымагъан, Аллахны билмеген эгечле, къарнашла, юй бийчеле, аям дин тутмагъан, не тюрлю да аллай кёб барды ичибизде. Сора Аллах насыб этсин, бу затланы ким эсе да этерик тюйюлдю бизни. Аллах айтса, хар бирибиз ответственностьну ангылаб, бир-бирибизге болушуб, Аллах айтса, алай бла боллукъ барысы да. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Нени юсюнден аманат этгенди, нени юсюнден айтыр эди, не зат хайыр болур эди джамагъатха дейме да, сора бирер киши да тюшюрюб барыб, экиси да айтады. Сёз джюрюйдю. Сёз этмекни юсюнден айтылса, эсгерилсе, иги болур эди деб, къошума эки адам алай айтхан эди. Аны юсюнден былай эсде къалырча айтыргъа излегеним барды. Фудайл ибн Ияд деб, бир пример, Аллах хайырлы этсин. Фудайл ибн Ияд деб аллай бир эр киши болгъан. Аты бек бюгюн-бюгече да айтылыб тургъан алим болгъан. Ол алим анасындан туугъанлай алим болуб къалмагъанды. Кёзюуде сабийлерин къоркъутханла ол эр киши бла. Анда-мында бир, къайдам, Баба Яга бла къоркъутханла. Аны кибик сабийлени ичине, къайдам, бир къарангылыкъ бла, тюрлю-тюрлю чыганла алыб кетеди дейди. Анча бир ма алай къоркъутханла. Ол заманда ма алайгъа джетиб тургъан. Хаджгъа баргъан адамланы аллына чыгъыб, тонаб тургъан джаш болгъан, бандасы бла. Ма ол киши, энди аны юсюнден айтсам, бир кере Опять-таки бир адамны тонаргъа деп баргъанла да, сора адамны юйюне кирселе, джангыз кеси джашагъан киши болгъанды да, джукълап турмагъанды ол адам, Къуранны окъуп, намаз къыла тургъан. Сора бир аятны къайтарып окъуп тургъанды. Ол аятда: «Джетмедими аллай заман?» Хадид деп, железо деген сурада 16-чы аят бу. «Аллай заман джетмедими? Аллахны эсгерген заманда джюреклери шошлукъ да табып, иман да табып, орнун табып, таубагъа къайтырча», — деп. Ол аят алай болгъан. Сора ол аятны эшитгени бла джюрегине ётюп, ма андан сора таубагъа къайтханды. Таубагъа къайтханды да, арты аллай ашхы илим болгъанды, ол кишини бир кере бир сёз этгенлени ичинде тургъанды да, эсгергенди да, сёз этгенлени ичинде тургъанына, кеси кесин наказать этип, 3 кюнню бир джукъ ашамай, бир джукъ ичмей тургъан. Сен адамны этин ашагъанса, аллай гюнахха къатышханса деп, кесин ма аллай рамкагъа, аллай оруннга салгъан этип, кеси кесинден требовать этген. Аны айтханым, сёз этгенни юсюнден, энди билебиз биз барыбыз да сёз этген деп. Адамны юсюнден, сам бир адам бир джангы межгитге келген болуп, билмей эсе да ансы. Биз сёз этген деп, адамны юсюнде болмагъан затны придумать этип айтханнга айтылмай. Сёз этген деп, адамны юсюнде недостатогу, только муслиманланы ичинде ол адам былайда да болмагъанлай. Сындырып, ол эшитсе, къыйналырча сёзню адамланы ичинде сёлешсенг, ма олду сёз этген. Муслиман адамны этин ашагъанча, ма аллай бир гюнахды, дейди Аллаху Тагъала Къуранда, аны гюнахлыгъы. Сора аны юсюнден аллай хадис да келеди. Хыйныны бир тюрлюсюдю, дейди. Ма Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Абу Дардадан келген, табып да берейим, излеген адам къайда болгъанын. Муслимде да барды, дагъыда бир сборникде да барды. Хыйныны бир тюрлюсюдю, дейди. Хыйныны бир тюрлюсю. Ангылар ючюн айтсакъ, бир адамны юсюнден бир джылыу берир эсе да бир адам бир адамгъа, бир адамны юсюнден аман хапарла айтса керексиз орун, сора ол адам бир-бирин адамланы арасында бузуп къояды. Сёз ючюн, ол сёз этген, ал уллу зараны барды. Биз аны ангыламагъанлыкъ да бола болур. Аны айтханым, сёз этгенлени ичинде болсанг, бюгюн башха адамны юсюнден сёз эте тура эсе, тамбла сени юсюнгден да ма алай башхаланы ичинде алай этерик. Сора эсгермейин, бир адамны юсюнден бир сёз этген, сёз айтып юрюй эсе орунсуз, аны не этерге керекбиз? Бир да болса да джуудурурча, игисин да адамланы ичинде, игисин да айт, артда разылыкъ алыргъа да джигит бол. Фудайл ибн Иядны айтама да, керти айтыулу, аллай кючлю учёный болгъан, дагъыда бир затын айтыргъа излейме, иншаллах. Соргъанла да, динге къайтхынчынга, таубагъа къайтхынчынга не иги ишинг бар эди, иги ишлерингден эсингде къалгъан, былай не ючюн къайтхан эдинг деп, алай бир неме этгенлеринде, алай айтханды, бир кюн, дейди, бир джангыз динарым бла бара тургъанлай, дейди. Бир джангыз динар бла бара тургъанлай, ашарыкъ алып ашаргъа планым бола тургъанлай, бир кирде атылып тургъан, Аллах деп тургъан бир, джазылып тургъан былай листокда бир джазыуну атылып тургъанын кёрдюм, дейди. Сора алдым да, дейди, аны, былай тюйюл болгъа, тыйыншлы тюйюлдю деп. Алып барып, кирсиз да этип, базарда ол динаргъа миск, миск деп духлагъа айтылады, былай, барыбыз да алгъан, Файгъамбарны сюннети. Ол мискни алып, ол къагъытны ары салып, бютюн былай ариу ийис этдирип, былай тартхан да этип, ашар ашымы анга берип, дейди. Сора къарным да ач тургъанлай, аны да алай къарап, джукъладым да, сора тюш кёрген эдим, деп айтады. Сен мени ючюннге, мени атым ючюннге, мени атымы мийик этген ючюннге, мен да сени атынгы мийик этерме. Биз да, Аллах айтса, энди аны айтханым, Аллахны атын мийик тутсакъ, ол заманда бизни атыбыз да мийик да боллукъду, иншаллах, багъалы къарнашла, Аллах разы боллукъла. Сиз тюзетмегенни ма бу шахарда, ма бу джерде бир киши тюзетирик да тюйюлдю. Сизге да, бизге да аманат, барыбыз да бир-бирибизге болушуп, керти къарнашла болуп, керти сюйюп, сюймеклик болса, бир-бири бла тюйюшюрге ким тюйюшюр? Ма ким бла болса да тюйюшюрюк эсенг, къаллай хакъыбыз барды? Кесинге излегенни анга излерге керекди. Борчду ол, минимум, муслиманлыгъа салыннган борч, джандетге кирир ючюннге. Атынг муслиманлы эсе, джандетге кирликсе дейилмей, ишинг анга кёре, джюрегинг болургъа керекди. Вот ма живой пример. Бизде тюйюшгенле, ма не тюрлю аллай зат, не ючюн болады? Бир-бирин сюймеген бла, бир-бирини хакъына киреме деп къоркъмайын, бир-бирини хакъын бузгъанла бла. Ну, альхамдулиллах, биз Аллахны унутмайбыз, иншаллах, барысы да тюзелген да этер, иги да болур. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Аллахны дининде биз тапхан нигъматла, багъалы джамагъат, учу-къыйыры джокъду. Учу-къыйыры джокъду. Кечмеклик да тилейме, къыйналгъан да этеме кесиме да. Заманда терен билим алып, окъуп, хакъны, динни ариулугъун да кёргюзтюп, джууугъунга да, кесинге да, ненге да былай хар нени ариу халда ачыкълап кёргюзте билмегенбиз. Но не тюрлю болса да, алхамдулиллах, ол иман болгъан джерде адамлагъа, машаллах, муслиманла иман болгъан джерде адамла муслиманланы примерлери бла динге къайтып туралла. Бир имам хапар айтады. Бир кюн бир сабийчик келеди межгитге, дейди. Анам келгенди да, мени сизге окъутургъа излейди, дейди. Да анангы чакъырып сёлешейик десе да, муслиманлы тюйюлдю. Муслиманлы тюйюлдю, дейди да, чыгъып барама, дейди. Сора чыкъсам, ол тиширыу алай айтады, дейди. Хоншуларым муслиманлыла да, хар заманда сабийлери школгъа баргъанла, келген этелле, аналарыны къолун уппа этип, хаманда аланы юйлеринде бир джарыкълыкъ, бир-бирлерине джууашлыкъ, былай бир къууанч барды. Джангыз биригиз муслиманла атасын, анасын престарелыйле болгъан джерге берип кёрмегенме. Меннге къуру ол да джетеди. Сабийими сизде окъутурча деп, алай этип келеди, дейди, ол тиширыу. Аны айтханым, алхамдулиллах, сёз ючюн, ма детдом иш джокъду, ма бу къауум. Алай Чеченде, Дагъыстанда, Ингушетияда болдум дейме, детдом иш джокъду, сабийлени алай детдомгъа ишле берип, неме этип къоймайла. Аям, ма аны кибик Аллахны нигъматлары. Андан сора мен кесим кёрген, ма медреседе окъугъан заманда, кёп Петербургда медресеге бир тиширыу келген эди да, ийнанмай эди. Эр киши зиначы болмагъан эр киши болургъа боллукъду деп. Просто ма бир кесек джашап, къайдам, эрге да барып, айырылып, бир-эки кере да ма алай этип келген эди да, ийнанмай эди. Аллай эр киши болургъа боллукъду, зинагъа, хаулеликге айланмагъан. Алхамдулиллах, хылымылыкъны хылымылы кёрюп, бизни Аллах рахмат берип сакълагъаны, алхамдулиллах. Насыпды ол, юй бийчеле зинадан узакъ былай, къайдам, Аллах айтса, киши да алай. Къайдам, бир бошлап къатынын, къымжа этип, ревности болмай тургъанны иши башха, алай болмайын, оноуу болгъан эр киши, тиширыуун да, къалгъанын да бошлап къоймайын, къалгъан эр кишини башына хауле этип къояргъа боллукъ деп, муслиманны башында ол затдан бир да узакъбыз. Ол уллу, алай гитче зат тюйюлдю ол да. Аны айтханым, Аллах бизге берип тургъан нигъматла, багъалы джамагъат, учу-къыйыры джокъду. Мен сизге келтирип, былай бир-экисин айтыргъа кюрешеме. Сора ол барысы да Аллахха шукур этилирге керек. Аны ючюннге сора не ючюн айтама? Кесибизни къолгъа алып, бир-бирибизге керти къарнашла болуп, иншаллах, иш бла кёргюзтюрге керекбиз къарнашла болгъаныбызны. Алхамдулиллах, хар махтау да Аллаххады. Байчораладан бир имам, Кисловодскде имам болуп тургъан. Эшитгенсиз, Аллах айтса, бар, ёмюрде аракъы тутмагъан, аракъы ичмеген джашны салып алып, наркотиклени салып, тюрмелик этип ийип, энди Аллаху акбар, Аллахны къолундады, алхамдулиллах, кеслерини башлары манга ма алай этгенлеге, ючюсюне да дело да ачып, тюрмеге кеслерине джумуш болуп турады. Бир джангы чыкъгъан этген къарнашыбыз. Къарнашла ызындан айланнган да этип, кюрешген да этип, кеси аллына болмагъан. Аны айтханым, артыкълыкъ бир къауумлагъа, барыбызны былай къырып атылып къалсанг да, кесини бир ачхасы, обогащениясына къайгъыргъан болмаса, чыртдан да адам муслиманлымыды, кимди, ол ачхагъа табыннган сыйсыз, хылымылы джанлагъа башхалыкъ джокъду. Ким да болсун, лишь бы бир адамны аманлап, сауп, ачха алыргъа не тюрлю да, ма аллай тюрлю-тюрлю затла бар. اللهم صل على محمد وآل محمد. Биз Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, бизни Аллах сюер ючюн, алхамдулиллах, бары да сюелле. Ма Аллахны билеме, сюеме дейди. Ма намаз этмегенле да айталла. Ма Аллах сюемиди аланы? Бизни сюемиди Аллах? Къачан сюерикди бизни Аллах? Не зат ответ барды анга? Къуранда, алхамдулиллах, мени келечими ызындан барыгъыз, мени сюе эсегиз, мен да сизни сюерме, дейди. Джандетге кирирге условиябыз Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, сюннетин тутханыбыз бла, аны блады биз джандет кёрлюк. Къаллай бирге тутабыз сюннетни? Къаллай бирге тутабыз? Не бла тутабыз? Бурунгъу алимни примери келеди. Бир сиуагы болмай къалгъанды да, Файгъамбарны сюннети да тишлерин, айым, хар намазны аллында да ариулагъан, аны кибик, сиуак бла. Сора сиуакны тапмагъанында бир кёп багъа берип алгъан сиуакны. Аллай бир ачха нек бердинг, бираздан табарыкъ эдик да, учуз да аллыкъ эдинг дегенлеринде, бусагъатда сюннетин къоюп олтурургъа излемедим да, Файгъамбарны сюннетин тутар ючюннге, аны ючюннге деп джоюлдум аллай бир, дейди. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Аллах гюнахларыбызны кечсин, иншаллах. Аллах кечиучюдю, кечерге сюеди, иншаллах. Гюнахларыбызгъа кечмек тилейик. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, сюннетлеринден. Бир кере Мут деп бир къауум келгенди да Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам. Юслеринде киер кийимлери джокъ, ашар ашлары джокъ, абызырап, былай джунчуп келгенди. Сора келгенинде, ол адамла келгенлеринде, дейди, юйюнде алагъа берирча, аланы къууандырырча джукъ тапмагъан. Сора аллай кёзюу болгъанды да, джамагъатны, охохай деп, джамагъатха айтып, ол адамланы, алхамдулиллах, эки кучка джыйылды, дейди, былай. Биринде ашарыкъ, биринде кийим. Адамгъа джугъум джокъду, бир инджилген адамла. Кёрсек, беририм джокъду, кесими къайгъым кёпдю деп къойгъан тюйюлдю джюрек. Иманлы джюрекге, иншаллах, борч болады ол кесине къайгъыргъанча, къарнашына аллай бир къайгъырыргъа. Минимум. Ол кесине излегенни анга излерча. Андан дараджасы кесинден алып къоймай, къымып къоймай, кесинден эсе къарнашына узатып, къарнашына болушхан, инджиуюн джапхан. Андан сора бир пример, Салман аль-Фариси, эшитген болурсуз, иншаллах, къауумубуз да. Уллу алимлени бириди, иншаллах. Аны, Файгъамбарны сахабасы болгъанды. Сора къул болгъанды кёзюуде Салман. Келгенди да, Аллахны келечиси, башымы чууутлугъа къул болуп турама, андан алыргъа излей эдим. Меннге джукъ бла болушалсанг а, дегенди да. Сора Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, а не бла, неди сеннге излегени десе, 8 килограмм алтын бла 300 пальма терек. Ол пальма тереклени да орнатып, орналгъанла болсунла деген. Сора Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, ол джамагъатха айтып, барысын да ол тереклени хазыр этигиз, джыйыгъыз деп, кими юч, кими беш, ма алай саженцала келтиргенден сора, сора кеси барып, ол саженцаланы барын да бир кюн орнатдыла, дейди. Джангыз бири къуу болмайын, ант этип, передавать этеди Салман. Барысы да ма алай прижиться этдиле, дейди. Барысы да. Сора бир джолда, опять-таки, былай бир алтын. Былай къарасанг, алай 8 килограмм тартыргъа ушамай эди, дейди. Ма, Салман, муну элт да, ол борчунга бер да, башынгы алыргъа кюреш, деди, дейди. Алтын тюшген кёзюу болгъанды да ма алай, алхамдулиллах. Сора да Аллахны келечиси, ол аллай бир джокъду да, 8 кило дейди десе, сен элт да бир кёр, деп, ма алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтып эсе, элтгенде чуутду да, то же самое алай айтып, базманнга салгъанларында ол алтын 8 килодан да артыкъ чыкъды, дейди. Аны не ючюннге эсгертеме? Бир-бирине ол Файгъамбарны примерин тутуп, ахыратдан умут этген адам. Иншаллах, не тюрлю да Файгъамбарны примериди бизге. Сора ма алай кесинде, къарнашла да, къалгъан да ма алай бир-бирине джакъ болуп, бир-бирине переживать этип, бир-бирине болушуп, Аллах айтса, ол заманда муслиманлагъа онг келлиги, насыплы боллукълары дуниялары, ахыратлары да ол заманда. Андан сора, иншаллах, хайырлы этсин, ма бир Хулагу деп, монголла келип, муслиманлагъа къыйынлыкъ салгъанча, историяда энди дери аллай бир къыйынлыкъ болмагъан муслиманлагъа. Келип Багдадда дуния бла бир муслиманны кесип, библиотекаларын тенгизге къуюп, ма алай чагъып тургъан ашхы шахарны кёзюуде монголла ма алай халек этген. Сора кюнлени биринде Хулагу деп, аллай бир полководецлери болгъанды да, аны къызы айлана баргъанды да, бир адамла, муслиманла бир адамны тёгерегине джыйылып турады. Сора соргъанды: «Кимди ол, нек джыйылгъанланы тёгерегине?» «Ол алимлериди муслиманланы», — дейди. Аты-тукъуму да барды ол адамны, керекге табып берирме, иншаллах. Сора айтханды: «Бери чакъыртыгъыз меннге, ол адамны бери чакъыртыгъыз», — деп приказны басып, бери чакъыргъан этген. Сора чакъырсала, айтхан: «Сиз, муслиманла, Аллахны билебиз, Аллах бизге болушады дейсиз да. Сизден эсе бизни бек сюеди Аллах. Бизге берди да, сизни бизни тюбюбюзге салды». Сора алай айтса, ол алим айтханды: «Огъай, — дейди, — мен сеннге ангылатайым, — дейди, — сюрюу, сёз ючюн, ма къой сюрюу болуп, былай бек джайылса, сюрюуню джанында итлери болады. Ол итлени юсдюрелле да, ол сюрюуню бери джыйылсала, ол итлени джумушлары аны бла битди. Аны айтханы, сиз Аллахны аллай итлерисиз, — дейди. — Биз бир-бирибизни тутмайын, бир-бирибизни, Аллахны динин тутмайын, хакъны берип, бир-бирибизге иги бегимей тургъаныбыз ючюннге, ма алай чачылгъаныбыз ючюннге, сизни юсдюрюп, бизни Аллаху Тагъала ма алайды сизни орнугъуз деп, ма алай джууап берген. Аны айтханым, аны ючюн айтама, биз бир-бирибизни багъасы, нуждабыз бар бир-бирибизде. Биз, алхамдулиллах, келе туруп, межгитге келалмай къалгъан адам бар. Зараны болгъан бар. Не тюрлю да былай келе турду да, адам келмеди да къалды. Беш адам бла общаться этеди, андан ары киши кишиге къайгъы этмей. Алай тюйюлдю. Орамда наркотик ичип айланалла, ма джукълагъан адамлагъа хакъын бермейле. Ким тюйюл, ма бизни эгечле, къарнашла. Не аман айтсанг да айтырча, ма сагъат 3-де барып, машиналары бла юйлени къатында сигнал басып, музыка салып, къычырыкъ-къагъай, хайуанла этмез затны этдиле. Аллах унутулуп болады ол. Барысына да, Аллах айтса, джол да табып, джюрегибизни да аурутуп, ма алай, иншаллах, тюзетирге ответственность ким болса да тюйюлдю. Не аман ауруу, не аман джарсып тургъан зат бар эсе, кеси кесин ёлтюрген, аз-аз тютюн бла ёлтюреди. Не тюрлю да аман ашап, аман ичип, динни билмей, кеси кесине джанына артыкълыкъ этипми турады. Барысында да, хар бирибиз да ответственность ангылагъа керек. Артына кетип тургъан джерлерибиз барыбыз да мени ючюн, сени ючюн, аны ючюндю. Сора хар адам, Аллах болушсун, кёр къыйынлыгъыгъыз мен къыйнагъан болсун. Муратым ол эди, джетдирип, иншаллах, былай игирек эс бёлсек деп. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على أشرف الأنبياء والمرسلين، على نبينا محمد وعلى أصحابه أجمعين. برحمتك يا أرحم الراحمين.